uma ifo le 10 minute o la e faalupe lava ia, ma uma atu ai lea ma le 10 minute taua lena. A o lea e le i alu mea pito sili ona fiafia le itumalo e faalogologo mai ia, o mea o le a fai mo le itumalo. I se ia tulaga foi e ia tou felafolafoaiga i totonu o le Maota. E faapea foi e foliga e le amiotonu i le manatu lea o nisi, ia le Fofoga Fetalai foi lea i lona faasoasoaina. E fesili atu lava lau Afioga pe i aofaiga o taimi foi. E le o se taimi muamua lenei, tele lava ia tuuaiga foi, a o la e manino lava ia Tulafono Tumau. Tusa o le Fofoga Fetalai o le laufali. O le laufali lena e tau faatoatoaina le ia le Maota pe a oo ina fai finauga, ia ma se i faasoasoa mai le avanoa. E le mafai ona fai ni ni finauga foi lea e manino ai mataupu, pe a finau foi lele e tautala uma i le taimi e tasi. Ia ua le iloa la e le Fofoga Fetalai po o ai a faalogo i ai. O le mea la lena la e i ai le Fofoga Fetalai, ia le power la lena e faasoa lelei ai. O lea sui ia tulai mai, na te aumaia le faatonuga. Ia, o le tulaga la i le aoaotetele, a oo loa ina talanoa le Tala Autu o le Tupe, manatua la a talanoa loa le Tala Autu o le Tupe, e amata i le saunoaga a le Minisita o Tupe. O le saunoaga la lena, o le saunoaga faa-Minisita i lalo o le Tulafono. E saunoa loa se Minisita po o au faa-Minisita, tapu ona toe faalavelave se isi. E ala ona faataoto le Tulafono, ia o aga lava foi ia faa-Palemene, taumafai lava ina ia kikina lou avanoa ma e faaita oe ina ia le malamalama ai tagata i le mea lea e te talanoa i ai. E masani lava la ona fai foi e le Itu Agai agai mai i le Malo, ia aua ne i malamalama nisi i le mea lea e taumafai atu ai le Malo. E i ai lava mafuaaga mo mea o fetuiaiga faavaega. Ia o le tulaga la, e 30 minute e aumai, ma i le tulaga ia masani, po o le a le tele o mea, e mafai lava ona uma lau saunoaga i le 30 minute. E manatua matou nei na omai uma ai lava, ua matutua i le Maota. A e manao lava la e faauma lava mataupu i le 30 minute, e uma e le i uma le 30 minute. Ae leaga e tele taimi e te oso ese ai ma mataupu. A amata loa ona e talanoa, e talanoa i lou itumalo foi lele e fai latou faalupega. Ia e te manao lava foi lele e faaeaea i lea matai, matai taitoatasi. E te musu foi aua so o se faalupega lava o se nuu, e pe tolu, fa faapuupuuga. E tele lava le faapuupuuga pito puupuu lava, a oo loa o lea e talanoa i lo outou afioaga, a o Aiga Sa Tuala, ia na e le taua loa la taitoatasi o matai, ae na ona e faapea, ia, e faatulou le paia i le Aiga Sa Tuala, paia ma mamalu o le a taalola o le a ou agai sao loa i le lauga. Ia ae manatua la o isi manao lava e uma ifo le 10 minute o la e faalupe lava ia, ma uma atu ai lea ma le 10 minute taua lena. A o lea e le i alu mea pito sili ona fiafia le itumalo e faalogologo mai ia, o mea o le a fai mo le itumalo. Ia o mo mea o sikaini eseese uma lava a matou. A uma loa la le 30 minute, ua uma. E mafai la ona tu atu se isi, faatu le lafo e faaopoopo nisi minute, mafai ona faaluaina, ona sau loa lea o le fesili, e tasi lava le tagata e faasalaese ae oti atoa le lafo. ona faamuta loa lea o lau lauga i le 30 minute. Tasi lava le leo faa-Salese. O le tulaga la i aso a o au Minisita o Tupe, e matua ou taofia uma lava mea. Na o au lava e leotele. O le mafuaaga, o le faiga faavae lena a le matou vaega. Ia tipi lau lauga i lau 30 minute e faauma ai, ae faavave uma tatou agai loa i le auiliiliga o le paketi. Ae vave loa ona faamuta le fono ae ola e faatino galuega. O le atunuu la e faatalitali mai i galuega e fai. O le matou faiga faavae lava lena mai le amataga, e logo uma lava matou sui usufono, ia uma lau lauga e 30 minute. Ae i ai loa la nisi mea e a foi e fia fai, taofi lea o lea e i ai ou avanoa e lua tai 10 minute i le taimi e uma ai loa lauga faalauaitele see mai loa auiliili mataupu. Lea la e faalogo atu i le tele o taimi o saunoa mai le Fofoga Fetalai, o lea o le a sese lau lauga o le a e agai e auiliili mea taitasi, o le a faamuta mai loa lau saunoaga. O lea e i ai avanoa i le taimi e see ai loa le ia le Palemene i le tulaga faakomiti, ae talanoa loa ia mea taitasi a lea Matagaluega ma lea Matagaluega. O i la e a foi e maua ai lou avanoa e te tu ae ai lauga ai 15 minute uma e toe tu foi faalua. A o le Tulafono la lena, ae o le Maota la, o le Maota o le matua tumu o le faitogafiti. Aemaise lava pe a i taimi faapenei, e manao lava foi lele ia faalogo mai lou itumalo, o le matou tama foi la ua toe, a, e a foi e lauga, toe faalavelave. Ia ita loa ma le Fofoga Fetalai, vaai, leai se mea e toe tu ai i luga. A, lea la e le o malamalama ai tagata, e faapea, ai ua tipi ola e le, ae e le o malamalama la tagata, o la e solitulafono ma le iloa le sui. Ioe, o le mea foi la lena, ou te vaai atu la ua, ua pei ua, ua galo i le Fofoga Fetalai ia le sui lea, ua i ai lana mataupu, ia ou tu loa i luga, ou tu loa i luga faauilavea loa. O le mea e fia faasao, o lea ua toe tulai mai le sui lea, a ua uma lona taimi. O le mea la lena lea e faapea ai tagata, o lea e faaauau le Fofoga Fetalai. A e le o iloa la, le anoano o mau togafiti ia e fai, o isi mea e te tu lava ma lou iloa la e te solia le Tulafono, a o isi mea e te le o malamalama. Mo sina faataitaiga la. Ia le mea la lea na vevesi ai i le mataupu foi lele o le 11 miliona. Manatua la, ua uma ona saunoa le Minisita o Tupe, faamalamalama ia vaegatupe uma ia, lea e sau i lauga. Ona uma foi lea, ona toe ave loa lea le ova i le 3 vaiaso o a foi o e tofu lava le sui usufono ma lana kopi la e avatu ai faamatalaga, la e avatu ai faamatalaga. A o lea foi ua toe tu mai e fesili. A ua uma ona talanoa faamalamalama atu e le Minisita o Tupe. Ia e toe tu lava e fesili. A o le tu la lea e fesili, lea la e na laga e Olo, e fia fesili mai, po o fea le 11, po o fea le 20 miliona lea na aumai i le IDA. Po o fea o i ai? A o lea e avatu i totonu o le, o le a foi, ia, o lo o tau ai le World Bank. Le 11 miliona lea, o lea ua i totonu o le paketi a le World Bank e aumai i i e fesoasoani i atinae foi ia lea le faatoaga. Lea foi la e i ai ma le 1.2 miliona mai le isi foi faalapotopotoga a le Malo Aufaatasi, o le IFAD. Mai le 3 miliona Amerika e faasoasoa mai i le 5 tausaga. O lona uiga la, e aumai faasolosolo, lea sa tau manino, e aumai faasolosolo. Aua o nei mea uma, e uma le tausaga e tasi e le i uma ona faaaoga. Lea la e aumai faasolosolo, o lea la e fesili, po o fea o i ai? Ia tu ae ia Laauli, lagolago, tu ae ma Faumui pei o le pati lea e toatolu lea a le aualii. Po o fea ua galoma i ai le... Ae manatua la, e fai le fesili lea, ua tea mai le Minisita o Tupe, sa tatau ona fesili i ai. A o lea la ua fesili mai i i e le Minisita o Faatoaga, a o lea foi ua uma ona tau atu e le Minisita o Faatoaga ia le 20 miliona lea, lea mai le IDA, a tusa le 50 miliona tala Samoa, lea la ua tea mai le vaega muamua lea mo le tausaga muamua. A o lea tau fesili ia le vaega, ioe, o lea tau mai le World Bank, a o fea la le IDA? O le IDA lea e faasalalau mai nusipepa foi o le Observer e tau mai ai, fea o i ai? Ae toe sau ai ma le isi mea, afai o gagā e a foi, e faatomu ai le sioki lea tusa ua le deficit. Ia le se mea o i ai. Ae pei se foliga mai o se mea ua gagā. Lea la na ou tulai atu ai loa lea. Ua uma le taimi ia, o sa tatau ona fesili. O le taimi o le Minisita o Tupe. Ae e a foi, sa tatau ona fesili ai. Ia fai atu loa lea o le Fofoga Fetalai, afai loa ua misi mai o, a o le a taatia se i oo i le taimi, taimi la lea e talanoa ai tai 15 minute, aua o lea o le a auiliili loa mea maoti ia. Ia a toe tu ae loa le le Minisita o Tupe, faasao mai loa, se o le IDA, International Development Association, o le World Bank lava lena. A lea la ou toe tu atu ai, ou toe tu atu ai loa faalautele. O le mea lea o le World Bank Group, Faletupe o le Lalolagi, e tele mau lala. O le lala o le IDA, lea e tau mai lalo i le paketi, a ua le tau mai le World Bank. Oi, ua tau mai le World Bank ae le o tau mai le... O lona uiga la, i lalo o le World Bank Group, e tele ona lala. O le isi la ona lala, o le International Development Association. O i e faaauala mai ai nonogatupe faameaalofa a le Faletupe o le Lalolagi. E i ai le isi lala e igoa o le IBRD, International Bank for Reconstruction and Development. O le i ai le isi lala e igoa o le IFC, International Finance Corporation. O i la e faaauala mai ai ia tupe tetele mo atinae tetele. O lona uiga e talanoa i le 100 piliona. E leai se motu i le Pasefika e faia se foi se atinae faapena. Vagana Niu Sila ma Ausetalia. E le mafai la ona aumai se tupe mai i ina i le IFC ae faaauala mai i le IDA. O lea la e le malamalama ai le toalua lea pe le fia malamalama. E toatolu uma lea ma faapea mai ai o gagā. A o la e faamatala lelei atu lava i lalo. O le IDA, o le Faalapotopotoga a le World Bank. O le World Bank lava lea. Ae le o le faapea mai, fea la le tupe, o lea e i ai le tupe o le World Bank, a fea la le IDA? O le atalii o le World Bank e le. Lea la ua muamua mai le 11 miliona, tusa o le 20 miliona lea. Lea ua 20 miliona kālā Amerika. Amerika, Amerika. 50+ miliona kālā Samoa. Lea la ua faatea mai le 11 miliona kālā Samoa. A o lea e faasolosolo mai le isi vaega. Mulimuli. Pei lava o taumafai e faamatala. E oo lava i le auala lea e alu atu i le airport. O lea ua agai i le 3 tausaga o fau lava, e faapena ona fai le mea. E le o ni mea la e nana, ae pei e le gata i le le malamalama, ua masalosalo. Ia, lea la e tulai atu ia le Fofoga Fetalai, a le malamalama, taatia o lea e faasolo le fonotaga. O le mea la lena a le Fofoga Fetalai e taumafai e fai, ia sologa lelei ia faatalanoaga. Ia, a o uiga lava ia o sui usufono, e maua loa lou avanoa, sugui loa le, a o la e sese le, lea e tatale pea le Tulafono Tumau, e mo mea o lou taimi e te tu ai. A matou la nei ua fai si leva, ia, sa matou omai foi i le auala lea. O le taumafai e a foi, e sue lou avanoa, a sau lava ua sau, sau. A o lea e te iloa lelei lava lea e te solia, e solia le Tulafono Tumau. Ae toe vaai atu la i le aufou lea, ua toe omai ai loa auala, ae misi le, ae misi le Fofoga Fetalai, ia ou tu loa i luga, ou faauilavea loa i ina, foi lele ma faasao loa, e i ai le mea sese, ia o mea ia na matou omai ai. A o lea o le a toe faataitai mai e le vaega fou lea, ia matou ua foi mai ai i mea ia. A faalogologo mai la le lautele, e pei la e le o malamalama i le tulaga lea. Fai o le taumafai o se sui, aemaise lava se sui ua le o toe i ai lona loyalty i i, e tau sue lava se avanoa, e faasese uma ai mea. O le ala lena lea ou te fai ma ou tutu soo ai. E pei foi o le mataupu lea sa laga i ana lipoti, lipoti foi a le Afioga ia Laauli, lea na aumai muamua lana lipoti. Manatua la o lana lipoti na aumai e fesiligia ai le ia le a foi le amiotonu o le vaega lea o le Tala o le Tupe e avatu e leoleo i Tafaigata i o i Tanumalala e fai ai le latou afi moli. E tatau lava ona mumu le generator i taimi e pe ai moli. E le tatau ona pogisa le, aua e pogisa loa, o i ina e ono sao ai ni mea faaletonu i o i falepuipui. O le ala lena e moomia ai e leoleo ia se generator e pe loa moli faaola loa. O le tau la e $300,000. A lea la e avatu clear manino i le paketi. A lea la ua tulai ae loa ia Laauli, a fai loa lana saunoaga, e i ai lana afi na aumai e ola ai lona itumalo. O i la lea na amata ai loa le mea lea na fefesi ai. Lea la ua pei ua inaina i le Matagaluega o Falepuipui. O au foi la ua tau oso ae ma lou ita. E pei e manaia le saunoaga a Laauli i sana afi, ae taugofie. E leaga la o tu atu loa o fesili. O lea e tau mai o le afi e mu ai lou itumalo. Faatoa ou sau nei lata mai nei. Ua ou alu atu ai i o ma ou tilotilo. O la e mu lo tou itumalo e pomoli le eletise e alu atu i le Malo. Ia ou fai atu ai foi lea sili ma faamalulu mai, e leai o si ana ia afi. A si ana ia afi foi lele, ae o lea e manatu e mu uma ai le itumalo, a matua taugata tele loga e mea piopio ia e fai. Ona o au foi la ua ou masaosao lelei, le iloa pe sao ia la. Ia ou tu loa i luga faatu le lafo. Aumai loa la, ia, o lea la ou te fia vaai i lipoti ia. Aua e taua ia te au, o au taitai o le Malo. E le iloa po o i ai se isi o le vaega ia o piopio o le a foi o le o le falepuipui. Ia, na la o fautuaina loa e aumai ia faamaoniga. Oo loa i le matou fono, ia sau loa ia ia Laauli tu ane loa i luga. Ia lea la ua avatu loa faamaoniga lenei. Aumai loa, e sao lava la le le lipoti ua faamaonia e mea piopio ia na fai e le vaega lea Tialavea. Ia, o le mea la lena, aua e le mafai foi ona ona ou seetia i i i le mea lea. Ou toe tu atu loa faatu loa ma le lafo. Ou te manao la e pasi loa i o, aua o aga ia a le Maota. O aga ia a le Maota na sau ai lava, a i ai loa ni mea e fia maua se se faamaoniga. Aua o au lea, ua tau futia lou lou fiafia i le faamatalaga a Laauli. Ou te manao la e siaki i i e le Komiti. O lona uiga e maua ai le ova a le Ofisa o Leoleo. Ia o le ala lea na ave ai loa i le Komiti, Komiti o Tupe. Ae tu ae loa i luga faaali lona tetee. E le tatau ona ave i le Komiti o Tupe. E tatau ona ave i le Komiti o Amioga Taualoa. Ia ona fai atu lea, leai, ave pea i le Komiti o Tupe. Ia suesue loa e le Komiti o Tupe. Ia aumai loa le lipoti a le Komiti o Tupe, e tele lava le faaletonu. Lea la e aumai ai, o le isi vaega o le latou lipoti lea ua table e le Palemene. E le o se e le o se afi moli, e le o se afi moli le mea lea na aumai, o le pusa aiso. Amata loa ona ou masausau. Ia, ae e talia la le pusa aisa lea, o le pisinisi o lea e kiliaga mai le pusa aisa lea mai o i le customs, o le pisinisi a Faumui, lea e fai mea totonu. Ia, lena la taeao, o lea la ua matou pisa nei i le lipoti. Sa tatau, tuai loa lea o Laauli saunoa mai, sa le tatau ona amanaia le lipoti lea e le i valaau mai le Komiti e alu atu. Ae matou fai o Komiti ia. E faasalalau faalauaitele e mafai lava ona e alu oe e fai lau molimau, aemaise o le tagata sa Fofoga Fetalai, o la e malamalama lelei i le mea lea. E fai loa se Komiti e open lava le avanoa i tagata toatele e o. Ia toe tu ae loa lava foi, o lea e faamatala atu processes a le Palemene. Ia toe tu ae loa la ea foi faaali lona taofi. O le mea lea na fai mai ai, e leaga o le Komiti lea e le lelei, pei e faatautee ia te ia e le i valaau mai sona avanoa e alu atu ai. Ia, sa tatau lava ona ave i o i le Komiti o Amio Taualoa. Ia, o au la ua ou manao foi e faatupu le filemu. Ia ou tu atu loa faapea, ia o le a fai le finagalo o Laauli. Toe ave loa la le lipoti i o i le Komiti o Taualoa e tusa ai ma lona fanoga. Lea la e le i aumaia le lipoti e faaiu nei i ai le matou ia le matou fono. O lona uiga o le lipoti la lena e talanoa nei pe o le Aso Lulu e ono talanoaina ai. Lea la sa lea la na lea sa tau vevesi ai ananafi. Ia ina ua tulai mai, o lea ia te au le faamaoniga o le 10 o le 20 miliona lea pe 55 a. Lea lea ua aumai, a la e i ai i totonu o le Tala o le Tupe. O le faalavelave, o la e le o malamalama. O le o le a foi, o le IDA ma le World Bank, o le mea lava e tasi. Lea la na tu ae le le a foi le Minisita o Tupe e faamalamalama. A le tulaga la lena foi lea la Ona fai mai loa, o lea i nei faamaoniga ia te au. O au faalava loa lea, fai atu, leai, malie, e fai mai si au faamaoniga muamua, e le faamaonia. E agai a matou lava pulupulugaveve e fai totonu. Ia ma fai mai la, lea ua ou talanoa i le lipoti e le i talanoa. Le lipoti lona lua lea. Fai atu, o lea ou te talanoa atu i le lipoti muamua lea na aumai. Ou te le iloa le mea le lipoti lona lua lea e faatali, ona o oe lava ua toe ave ai le lipoti i o. A o le mea ia ua leva ona tatau ona uma. A o lou finau vale e ave i o i le Komiti o Taualoa, ia lea la na toe ave i le Komiti Taualoa, se i fai pea lona finagalo. Ia lea la e foi e le i oo mai le lipoti o le vaiaso lea ona ou faalogo o la ua ready latou ua uma le latou lipoti. Ia tasi la lena mea manaia lea o le a matou agai i ai. E ala ona ou taua mea ia, se ua tele le mau mea, mea le faavaea, o lea mea le faavaea i luga o lea mea le faavaea. A o lea ou te taumafai e talitali malu. E i ai le mafuaaga o lea e talitali malu ai. E le mafai lava ona ou tuua e laaloa se mea e le o sao. E le faapea foi e avea le leotele o le tagata ma mea a leotele ona pei lea ua sao ai. A o le tulaga ia, e faapea lava uiga faa-Palemene. O le ala foi la lena e pei e foliga mai ai, e pei e le o lelei ona faasoa ia mataupu o le Fono. O le Fofoga Fetalai lea e i ai nei, o le matua lava o le toto masani. Ua leva ona saofai ai. E ala ona te iloa lelei ia lea togafiti ma lea togafiti ma lea togafiti. A o la e ta mai lava ia i le mea o le Tulafono Tumau. E pei la ona ou tau atu, matou ia ua fai si leva, se ua leai lava se Tulafono matou te le malamalama ai. Leaga sa matou fai togafiti foi matou.